Kupiga picha nobody should take a photo. Usikubali hiyo kitu ati unachukua picha. Leave your phone there. Because nasikia kuna watu wanapeana pesa. Chibesa nchire nyigete chigotara korwa ase eserekari, omonto ogoteba ng'a naoigwe ebesa gogochwa ake ebicha ekura, ntagete kobatebia ng'a eywo ere mamincha ye richiko. Ekero ogochora omorai oo, tobwenereti koegwa chibesa omanye oche ochore omorai. Ase igo ngosaba abanto baminto bonsi, buna bagocha goaka chikura, oake ekura yao, onyerute ebox ime, tokonya gotebiwa buna aka ebicha oche oche koyia chibesa. Naende togokurera abanto abwo bagotara ne chibesa ng'a ntotageti amang'ana ya okogora abanto. Tiga abananchi baake chikura, bachore omorai oywo batagete, tonya marogoba tonyore ng'a torore ng'a ning'o abananchi be chiwodi echi isato bachoche. Ase igo ngotebia abananchi, onde bwensi mokonyora okobaga chibesa, barusie paara naende karue eripoti gochia ase tore gose gochia ase eserekari erinde hatua eirwe. Naende tari koboria eserekari nero ehakikishe ng'a amang'ana aya ya okogora chikura, abanto bakonya korwa chibesa korwa ase eserekari, amang'ana ayio ntanyatageti.